Haladak Manipur atum along ron dolo, Meitei pen latum kedo, latum ron kepachipi komatlo? BJP atum si ron kepachipi mati lake ante. Akaprek atum kali ke lake. Komatsi kepisung lo hadak? Ha? Tribal hian si pachichok pai theng bo halatum. Karbi Anglong ta dhui si isi ke Kuki pen Karbi nangpachibhong lo bo. Lapen hala Kosari pen Dimasa ta, Kosari pen hala Karbi ta nangpachibhong lo ke ante. Rengma pen Karbi nangpachibhong lo ante. Komatlo nangpachibhong ante lake? ASDC atum kali ma? Lapen ahut si Kuki atum pen Regional Council nangpipo pu lo kechetok ke alangtum si kechetok lake. Ha? Ante netum ke halaso ke netum APHLC ke amahang nangpathekthe lang. Pindam APHLC atum kejapon mesen amat, alangtum nangber hurhur, lapu ekdom lapu nangjasi atum hurhur ta ke chokche dei lake. Netum APHLC atum keklem ke lake, kengset si klem lake netum. Pidu aphan ta netum refugee burning klemkle. Pidu aphan ta hem nami kaike. Pidu aphan netum chokche. Pidu aphan thengthe. Lasi ASDC aphan neli puji, ahokpet neli puji lahelo. Ki lason kachibhong kachichok lapen Karbi aphan kachipinrem abang ington thek nangpo. Aphrang damtang damtanglo, non aphi klemre noi. Lahelo neli kipu dam abang ke. La-ansi neli lam ke. Lalo la, lasi lastly netum kachiningri abang ke lahenlo. We the APHLC support non-violence. So we request all the tribes people to be come into one platform and then let us do the right thing at the right track. Netum kipu abang ke lahenlo, provision aphrang pen nangkedodun tangdet, itum district council longle aphrang pen nangkedodun tangdet ba itum district longle aphrang pen nangkedodun tang atum aphan ke itum ke a provision masi dokokpo lake, kephlung ke lake itum si chokchelo. Lalo itum chini nangji abang ke. Lasi itum abang lake refugee aphan itum chak nangji pu ke kali lake. Itum laso statement abang ke itum accept se, lapen labang ke baseless statement pusi itum pupo, angkur aphelong avi a statement pusi itum ASDC mane pupo. Lahenlo lasi non abang ke, kopi apotsi itum aphan rat atum manghu nangne, rat atum ning bidet tahai. Kopi apotsi APHLC atum aphan langselet varetlo pulo tangte, APHLC is becoming, ne, higher and higher, itum chingthur bomlo, growth bomlo, monit atum vang bomlo, ahok keklem, akam keklem chini bomlo. Amatsi la political benefits, a mileage mane la amethang apok aphan pu chemathalok atum abang ke netum aphan nanglangdun seletlo. Lasi itum manghu nangne, itum bang amethang apok chemathalok atum abang ke statement apitha pipri he, sitame netum APHLC pen ke pini arni tame netum rat aphan misguide ke japon tabaret puta netum manang pune, netum ahokpet si arjap thiplang. Lapen non kevangjilang tame APHLC aphansi ongdung arat atum ke aning chethelo, kaprek kaprek a tribe atum an tame. Tema itum kachebhong kachechok pen itum jason tame kechuni kali. La ingtang ui atum ke dia quality kave atum lo lake leader atum ke. Pilo pu thur urti hedi. Jakong pen thurham ti ke lake, mo ta chematha non, leader atum ke, lason ke a quality kave atum lo lake. Lam chedanpo undunde, debate po undunde, monit toipo patheng dampo, lake isi kefit, mane kechoklim a leader pu itum pu un-e. Lasi lason abang charlile ni, itum APHLC ke lake, we never accept such type of arrogant leaders. Ani chepathekkok leader ke chetheng chechok atum aphan ke itum accept se, netum ke peaceful si kedam, ingsamjin pensi netum ke ajat sona chesong pu. Government aphan le chesongji, central government aphan le chesongji, state government aphan le chesongji.